אה, גוט מארגן! מאנטאג פרשת עקב. יעצט זעמער דא אין live אין קיסריה אין ארץ ישראל. דא איז דאס פלאץ ווי די רוימישע קייסער האט איינגעשפארט א רבי עקיבא. און דא איז דא א תפיסה ממש אפאר אפאר מינוט פון דא ווי רבי עקיבא האט נעבעך געזיצן און מען האט אים דא אויך געהארגעט. די פלאץ הייסט דא לעבן אור עקיבא טאקע וועגן דעם. so דא אין קיסריה האבן די רוימים ארעסטירט רבי עקיבא און אים איינגעשפארט דא, זייער מעגליך אין די תפיסה דא, ממש ביים ים, פאר דריי יאר איז ער געזיצן דא אין תפיסה, ווי לאנג אזוי ווי די גמרא פארציילט דארטן, וויאזוי מען האט אים נעבעך אומגעברענגט דארטן מיט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, דא פארציילט מען די מעשה, די גמרא זאגט אין מסכת ברכות דף ס"א עמוד ב'. בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, ווען מ'האט ארויסגענומען רבי עקיבא צו הרג'נען אים, זמן קריאת שמע היה, איז געווען די זמן פון קריאת שמע, והיו סורקים את בשרו, און מ'האט געשניטן זיין זיין פלייש במסרקות של ברזל, מיט קעמלעך געמאכט פון אייזן, והיה מקבל עליו עול מלכות שמים, ער איז געווען אין א אנדערע פלאץ און מקבל געווען עול מלכות שמים. אמרו לו תלמידיו, האבן זיינע תלמידים געזאגט פאר אים, רבינו, עד כאן? אמר להם, האט ער געזאגט, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, א גאנץ לעבן האט מיך געבאדערט דער פסוק, וואס הייסט בכל נפשך, ווען די גאנצע זעהל זיך איבערגעבן די גאנצע זעהל, האב איך געטראכט אפילו נוטל את נשמתך, אפילו איך האב געבן מיין נשמה, אמרתי האב איך געטראכט מתי יבוא לידי ואקיימנו, אין וועלכע point אין מיין life גיי איך צוקומען צו דעם בכל נפשך אז איך זאל קענען עכט איבערגעבן מיין נשמה פארן אייבערשטן, ועכשיו שבא לידי, יעצט קומט מיר עס אונטער אין מיין הענט לא אקיימנו וועל איך עס נישט מקיים זיין. היה מאריך באחד האט ער מאריך געווען אין די ווארט אחד עד שיצתה נשמתו, זיין נשמה איז ארויסגעגאנגען באחד מיט די ווארט אחד, און דא איז געווען די פלאץ דא. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. נעכטן האט מען געווען אין צפת, מען זיין צוריק אין צפת, און ס'איז מורא'דיג צו זעהן ווי מען walk ט ארום דא אין די גאסן, און מען זעט אזוי ווי להבדיל אין אמעריקע זעט מען bumper stickers מיט graffiti שטותים מיט doesn't mean anything, דא די אלע bumper stickers זענען פסוקים, די גרעפיטי איז נאך פסוקים, walk ט אריבער זעט מען זכור את היום שבת לקדשו, מען זעט ווייטער מיט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ואהבת לרעך כמוך און נאך פסוקים, כי הוא אלא די אייבערשטער געבט כח און נישט עפעס אנדערש, די אלע מיני זאכן זעט מען ס'דערמאנט אונז א גאנצן צייט. די אידישע קינדער וואס אונז זיצן מיר צוזאמען ווי זיס די אידישע פאלק איז, ווי זיס עם ישראל איז, ס'איז ממש מורא'דיג. אבער דא אין קיסריה איז עפעס זייער א שיינע פלאץ, די אלע געסעלעך דא זענען מער ברייטערע שיינע גרויסע ריזיגע הייזער, זייער בכבוד'יג פאר די אלע אמעריקאנער וואס האבן ליב די די רחבות און זיי האבן מורא זיי זאלן קומען אויף ארץ ישראל און זאלן פארלירן דאס. איז איז דאס אויך available דא? זייער שיין די הייזקע דא, אלעס זייער שיין, clean, beautiful. שוין, היינטיגע שיעור איז לזכר נשמת ולעילוי נשמת מיין אומפארגעסליכע באליבטע ליבליכע cousin ר' משה יודא לעבאוויטש זכרונו לברכה, וואס היינט איז שוין די איין און צוואנציגסטע יארצייט, כ'קען עס נישט גלייבן, איין און צוואנציג, געווען א יונגער מענטש ווען ער איז אוועק. ר' ברוך משה יהודה בן ר' אליעזר דוד, און ער איז געווען א יונגערמאנטשיק ממש א full of life, ווער ס'געדענקט אים ווייסט אז ווען ער וואלט נאך געווען היינט וואלט ער געווען א powerhouse, יעדער וואלט פון אים זיך געלערנט, ער האט געהאט א וועג וויאזוי צו קענען מקרב זיין יעדן איינעם, פאר יעדעם האט ער געהאט א גוט ווארט, א שמייכל, אויף יעדע situation אין life האט ער געהאט עפעס א מעשה צו פארציילן, און אינטערעסאנטע זאך זיך אראפצולערנען פון דעם. כ'געדענק איך פלעג אים פרעגן משה איד אויף יעדע זאך האסטו א מעשה, אויף אלעס דא און דא איז דא א מעשה פאר דעם. האט ער געזאגט אויף דעם האב איך אויך א מעשה. איז ער, און אויף אלעם האט ער געהאט א זיסע מעשה וואס האט אריינגעברענגט א שמייכל און און האט געוואוסט פונקטליך וויאזוי צו צו spot ן פון דערווייטנס איינער וואס דארף חיזוק, איינער וואס מ'דארף אים מחזק זיין, און ער האט אים געוואוסט פונקטליך וויאזוי מחזק צו זיין. און ער איז געווען א power house ממש, און כ'האב פונקט לעצטנס געהערט זיין זון יאסי, יאסי שפילט גיטאר זייער שיין, הארציג, איז דערמאנט מיך פון זיין טאטן, יאסי האט מיך געשיקט א message וואס ער האט באקומען פון מיין ברודער ר' ברוך יודא זכרונו לברכה, וואס פארציילט אים אז ער האט פונקט יעצט גערעדט וועגן אים, אזוי פארציילט מיין ברודער, אז די אנהייב יארן ווען מיין ברודער איז געקומען אויף ארץ ישראל, נישט וואוינען נאך, סתם באזוכן, האט ער אנגעהויבן צו לערנען מער זאכן און מער זאכן אין ארץ ישראל, און ער איז געווען איינמאל שבת דארטן ביי ר' משה יודא מיטן דאבשינער, ר' משה יודא מיטן דאבשינער זענען געווען ווי ברידערס, און זיי האבן אנגעהויבן צו רעדן וועגן ארץ ישראל, און ער האט נישט געקענט אויפהערן צו רעדן, מיין ברודער געהאט א, זיין מויל האט נישט געקענט אויפהערן צו רעדן וועגן ארץ ישראל, אויף אזוי ווייט האט ר' משה יודא געזאגט, איך הייב מיך אויף און איך וויל גיין באזוכן ארץ ישראל, און ער איז געקומען אויף ארץ ישראל און איז געווארן ממש איבערגענומען, געהאט א הארץ, א הארץ פון פוטער, און איז אנגעקומען צו בית לפליטות און ער האט געזען דארטן ווי קינדערלעך וואס האבן נישט קיין היים, ווי זיי וואוינען אין א פלאץ דארטן צוזאמען און וויאזוי מען געבט זיך איבער פאר זיי, ער האט זיך אנגעהויבן, ער האט זיך אריינגעלייגט אין דעם ראשו ורובו, ממש זיין לעבן איז איבערגעגעבן פאר דעם, צוזאמגענומען געלט פאר דעם, געגעבן פון זיך אליינס, און ממש אזוי ווייט אז נאכדעם ווען ער איז אוועק האט מען נאך ווייטער צוזאמגענומען שווערע גרויסע געלטער לעילוי נשמתו, ווייל מען האט געוואוסט ווי מענטשן האבן געדענקט ווי שטארק צוגעבינדן געווען פאר דעם, ער האט געהאט א געפיל פאר מענטשן, פאר יתומים און פאר מענטשן וואס האבן נישט געהאט קיין עלטערן אויף סיי וועלכע אופנים, ער ווען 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 איך מיט מיין ברודער זענען נאך געווען ווי מען זאגט נאך פארן קריג, צווישן די איז ער געווען די ערשטע פון די משפחה וואס איז אריינגעקומען און ער האט זיך מורא'דיג מקרב געווען מיין ברודער און אריינגעברענגט צו די משפחה מיט אזא נאנטקייט מיט אזא ליבליכקייט, און טאקע איך געדענק מ'האט גערעדט וועגן די דאבשינער רב, די דאבשינער איז דאך שוין יארן לאנג וואס ער טוט אין אין חברה קדישא, און דעמאלטס אויך און ס'איז געקומען דאס מאל איז געווען, כאטשיג ער איז שוין געווען ווי מ'זאגט immune צו די sensitivity פון נאך איינער גייט אוועק פון די וועלט, מ'ברענגט א body, מ'ברענגט אהין, מ'ברענגט אהער, אבער ווען ס'איז געווען ווען משה איד איז אוועק ביי די לוויה האט ער אזאנס געוויינט דעמאלטס איך דענק אז עס איז אוועק געפאלן דארטן חלשות מען האט אים געדארפט דארטן אויפהייבן און די און מיין טאטע האט גערעדט צו אים געזאגט מען דארף אים האבן און ס'איז געווען א מורא'דיגע שרעקליכע טראגעדיע דעמאלטס שכוח און ס'איז געווען אזא א מצב דעמאלטס איז געווען דעמאלטס ממש ער איז געכאפט קודם א מורא'דיגע attack מען האט מורא געהאט אז אז ס'האט זיך געענדיגט אבער מען האט אים צוריק געברענגט. מען האט זיך שוין געפרייט אז שבת נחמו גייט זיין א גרויסע, מ'וועט מאכן א גרויסע סעודת הודאה, but ליידער איז ער צוריק געפאלן און איז אוועק זייער יונג, איבערגעלאזט א משפחה, טייערע משפחה, פרוי מיט קינדערלעך, וואוילע קינדער, ברוך השם, זיי זענען א pride, די קינדערלעך א שטאלץ ממש, און. וויבאלד מ'האט געוואוסט ווי שטארק ער איז געווען אנגעבינדן אין דעם צו זיך אומקוקן אויף קינדערלעך וואס האבן נישט געהאט קיין עלטערן, צו ווייל זיי זענען געבליבן יתומים, צו ווייל די עלטערן האבן זיך גע'גט, האט זיין שוועסטער מיט נאך אידן און אידענעס זיך צוזאמגענומען און זיי האבן געמאכט א organization וואס הייסט ריפריוו, און די ריפריוו איז טאקע אויף דעם געשטעלט, און ס'גייט אן היינט מורא'דיג שטארק, אז זיי נעמען care טאקע פון קינדערלעך, און נישט נאר קליינע קינדער, נאר אפילו קינדער וואס זיי זענען נאך אלס קינד האבן זיי פארלוירן זייערע עלטערן, און as they grew older, because וואס געשענט איז ווען א קינד וואקסט אויף אן די security פון ביידע פון א טאטע מאמע, ס'איז ס'איז it sometimes it kicks it kicks in אביסל later אין life, ווען מ'האט שוין חתונה אדער פאר מ'האט חתונה, מ'זוכט מ'וויל חתונה מ'האט מורא, די אלע זאכן, און מ'דארף צוקומען צו therapy, און זייער אסאך מענטשן גייען נישט צו therapy פשוט ווייל זיי קענען עס נישט afford ן. so די ריפריוו איז טאקע אויף דעם געשטעלט, און ס'איז לעילוי נשמת ר' משה יודא, אז זיי באצאלן אדער זיי נעמען care אז ס'זאל ווערן באצאלט די therapy פאר די מענטשן, און זיי האבן שוין טויזענטער מענטשן אזוי געראטעוועט זייער לעבן און זייערע דורות, דורך דעם וואס זיי האבן געזען אז די especially די קליינע קינדער זאלן האבן די ריכטיגע help right away, און מ'העלפט עס ארויס פאר generations ווייטער. און האבן דא מענטשן וואס זיי האבן שוין, זיי האבן געזאגט ניין איך דארף נישט, איך בין גוט, מיין קינדער זענען זייער שטארק, אבער נאך מען האט חתונה הייבט מען אן צו זען אז ס'איז דא אסאך issues וואס קומען אויף און מען האט אפילו נישט געוואוסט פארדעם, איז די רעפריוו העלפט זיי אויך דעמאלטס אז זיי hook ן זיי אן מיט גוטע therapists און זיי העלפן ארויס מיט מיט סיי באצאלן און און ס'איז אפילו מעגליך אז ווער ס'וויל זיין א part פון דעם ווער ס'וויל זיך אנשליסן אין די זכות פון ר' משה יודא קען מען אריין אריין ארויפלייגן ס'דא אפשר בעטן שימי זאל ארויפלייגן א link. מענטשן וואס ווילן זיין א חלק פון די Reprieve, מען קען ארויפגיין אויף reprievefamily dot org, און אדער קען מען רופן nine two nine six seven eight one zero seven seven, איך ווייס נישט אויב דאס איז די ריכטיגע number צו donate ן, but כ'האב געזען די number אויף די אויף זייער site, און מ'זאל זען ר' ברוך משה יודא בן ר' אליעזר דוד, ער איז געווען א אור גדול, און היינט איז די איין און צוואנציגסטע יארצייט. אה יא, און ווער ס'געדענקט נאך, געדענקט נאך, אבער ס'איז שוין א נייע generation נישט יעדער געדענקט. משה יודא איז געווען פון די ערשטע, דעמאלטס נאך מענטשן האבן נאכנישט געוואוסט וואס מיינט אפילו די ווארט קומזיץ, פלעגט מען צוזאמנעמען מוצאי שבת און ס'איז דאנערשטאג ביינאכט צו זינגען, מחזק זיין אידן, אלעמאל מעשות מיט שיינע ניגונים צוזאמען געזינגען, און טאקע יום כיפור פלעגט ער קומען אייביג צו מיין טאטן זאל זיין געזונט אין ניקלשבורג, מוצאי יום כיפור פלעגן מיר אונז זינגען. איך מיט מיינע חברים צוזאמען מיט להבדיל בין חיים לחיים מיט מיין ברודער ברוך יודא, מיט ר' משה יודא זכרונו לברכה, און מיט טאקע דער ראפשינער, דער ראפשינער ר' יצחק מרדכי איז געווען דארטן, און מען פלעגט טאנצן אזוי ביז שפעט ביינאכט, אן קיין שום הו הא, אן קיין שום phone cameras דעמאלטס, נישט געווען ווי ארויפצולייגן אדער וואס ארויפצולייגן, מען איז געווען אין א העכערע פלאץ, וויפיל מען פארברענגט און מען האט געזינגען. שוין, יהא זכרו ברוך. לאמיר אריינגיין דא אין די מאנטאג פרשת עקב, קאפיטל ז', פסוק י ח. ס'איז טאקע ס'איז גע sponsor ט געווארן הרוצה בעילום שמו, און זאג מיר נישט מיין נאמען, אבער איך וויל זייער אז מ'זאל לערנען, די עולם זאל לערנען לעילוי נשמתו. so די עולם זאל אינזין האבן היינט ווען מ'לערנט, מ'טוט any גוטע זאך, מ'זאל צינדן א לעכט. לעילוי נשמת ר' ברוך משה יודא בן ר' אליעזר דוד, און טאקע ס'איז א זכות פאר די די פריוו וואס זיי טוען אויף אזויפיל מצוות און אזויפיל זאכן ס'זאל זיין טאקע א זכות פאר זיין נשמה, און און די אלע אידן וואס זיי זענען אויפגעראכטן געווארן און זיי גייען ווערן אויפגעראכטן ווייטער זאלן טאקע זיין א זכות פאר דעם פאר זיין נשמה און פאר זיין משפחה און פאר יעדן איינעם. זאגט דער פסוק, קאפיטל ז' פסוק י ח, האט די תורה געזאגט, לא תירא מהם, זאלסט נישט מורא האבן פון זיי, פון די אלע פאלק פעלקער וואס זיי זענען scary, גרויסע פעלקער גרעסער ווי דיך, האב נישט מורא פון זיי, נאר וואס דען, וואס זאלסטו טון? זכור תזכור, זאלסט נאר געדענקען, געדענק נאר, את אשר עשה ה' אלקיך, וואס דער אייבערשטער דיין גאט האט געטון לפרעה, צו פרעה, ולכל מצרים, צו אלע מצריים. שטייט פון דעם פון די ספרים הקדושים אז דאס איז א סגולה אויכעט, אז ווען א מענטש איז אין עת צרה זאל ער געדענקען די ניסים וואס די אייבערשטער האט געטון, ער זאל דאס דערמאנען, זכור זאלסטו דערמאנען, זאג אפילו דאס, דערמאן וואס מען האט געטון דעמאלטס מיט מצרים און דאס וועט דיך שוין העלפן, דערמאן די ניסים וואס די אייבערשטער האט שוין אמאל געטון און דאס וועט העלפן ווייטער אז די אייבערשטער זאל מאכן ניסים מיט דיך, לא תתחל מן הון, זאלסט נישט מורא האבן פון זיי. עד קרא תדכר, דערמאנען זאלסט זיך דערמאנען, געדענקן זאלסטו געדענקן, יז ד אבט ה' אלקיך וואס דער אייבערשטער דיין גאט האט געטון לפרעה, צו פרעה ולכל מצרי און צו אלע מצריים. פסוק י ט, המסות הגדולות, די אלע גרויסע פריוונגען, וואס טייטש די שטארקייטן וואס דער אייבערשטער האט באוויזן דורך דעם וואס ער האט געזאגט פאר פרעה, יא יא try מיך אויס איך קען אזוי טון און אזוי טון, און צום סוף האט ער געטון וואס פרעה האט געזאגט, און די אלע מעשות וואס מ'האט געזען, אלע זאכן וואס איז געווען דארטן אין פרשת שמות, אשר ראו עיניך, זאגט ר' משה רבינו צו זיי, ס'איז נישט א מעשה פון וואס האסט נאר געליינט און עס געהערט נאכזאגן פון היסטאריקערס, ענקערע אויגן האבן עס געזען, והוא עושה עס, און די אלע צייכענעס וואס משה רבינו האט געוויזן, והמופתים און די אלע וואונדערליכע מכות, והיד החזקה און די שטארקע האנט וואס די אייבערשטער האט אויסגעהארגעט אלע בהמות אויפן פעלד במכת דבר און אלע אנדערע זאכן, והזרוע הנטויה און די אויסגעשטרעקטע האנט. די אויסגעשטרעקטע ארעם, וואס דאס דער אייבערשטער האט אויסגעהארגעט אלע בכורים, אשר הוציאך ה' אלקיך, וואס דורך די אלע אויבערדערמאנטע ניסים און זאכן האט דער אייבערשטער דיך ארויסגעצויגן, כן יעשה ה' אלקיך, אזוי אויך וועט דער אייבערשטער טון לכל העמים, צו אלע די פעלקער אשר אתה ירא מפניהם וואס דו האסט יעצט מורא פון זיי, דו האסט מורא פון די פעלקער, דו האסט מורא פון די פעלקער, זיי שרייען אלע זאכן קעגן דיך, דער אייבערשטער האט זיך שוין האט זיך שוין באוויזן אז ער קען דאס טון מיט מיט פעלקער וואס זענען געווען גרעסער ווי דיך און שרעקעדיגער ווי דיר. ניסן רברבין דחזוה עינך, דיינע אויגן האבן געזען די גרויסע ניסים ואיסאיו און די אותות ומופתיו, ווי דו תקיפת און די שטארקע האנט, און די רעה מרממה און די אויסגעשטרעקטן ארעם, דווקא האט השם אלקיך, וואס דער אייבערשטער האט ארויסגעצויגן דיך. כן יעבוד ה' אלקיך, אזוי וועט דער אייבערשטער ווייטער טון, כל עממיו, צו אלע פעלקער דאת דחל מקדמיהם וואס דו האסט מורא פאר זיי. לעתיד לבוא משיח וועט קומען וועט מען זען די אלע זאכן אפן און גראד, מען זאל שוין זען יעצט. וגם את הצרעה, און אויך דער דער צרעה, דער צרעה וואס טייטשט, אין חדר פלעגט מען עס טייטשן א בין, but עס איז אזא מין פליג וואס רשי זאגט מין שרץ העוף שהיתה זורקת מהם מרה, עס האט ארויסגעווארפן פון דעם אזא לעזער א ביטערקייט, און מסרסם, און מסמא עיניים, ס'מאכט זיי בלינד און ס'מאכט זיי, ס'ענדיגט זיי, בכל מקום שהיו נסתרים שם. היינטיגע צייטן זעט מען שוין טעכנאלאגיע, עס קומט אן אזעלכע drones וואס גייען beepers, ס'איז שוין דא וועגן וויאזוי דער אייבערשטער קען שיקן שטראפן, ס'זאל זיין וויאזוי ס'זאל נאר זיין, די שליחים וואס דער אייבערשטער האט, איז דאס איז די תורה זאגט אונז אז גיי out of דיין imagination, אפילו א צרעה ישלח השם אלקיך וועט דער אייבערשטער שיקן פאר דיך בם אין זיי, עד אבוד ביז זיי וועלן פארלוירן ווערן הנשארים די וואס וועלן פארבלייבן והנסתרים מפניך די וואס וועלן זיך באהאלטן פאר דיך, ואף יעשה על הראיסה יגור השם אלקיך בהון עד יאבדון די שטארע די יתמרים מקדמך. זאגט דער פסוק כ"א, לא תערוז, זאלסט נישט ווערן צעבראכן מפניהם פון פאר זיי, כי ה' אלוקיך, ווייל דער אייבערשטער, דיין גאט, די שכינה, בקרבך רוהט צווישן דיך, וואס ער איז קל גדול ונורא, א גרויסער באשעפער און א פארכטיגער, לא תתבר מן קדמיהן, זאלסט נישט ווערן צעבראכן פון דעם, הרי ה' אלוקיך שכינתיה בינך, די שכינה רוהט זיך צווישן דיך, אלקא רבא ודחילא, דער גאט איז גרויס, אללאהו אכבר, דער אייבערשטער איז גרויס, ודחילא, און ער איז מורא'דיג. יעצט גייט מען אריין ווייטער אין די שבעה אין די נחמה וואס משה וואס ישעיה הנביא זאגט ווייטער דא, עוד יאמרו באזניך, אז טייטש ווען די גלות וועט בטל ווערן, וועט עס ווערן אינגאנצן בטל, און אלע וועלן צוריק קומען, קיינער וועט נישט פעלן, אפילו בני שכלויך, וואס טייטש אז די קינדערלעך וואס וואס נעבעך זענען געווען אזעלכע פארוואגעלטע ארויסגעפאלענע קינדער, זענען געווען אזוי אין גלות ביז יעצט, זיי האבן אפילו נישט געוואוסט זענען אידן, אלע וועלן צוריק קומען, און איינער וועט זאגן פארן צווייטן, ווי שטייט, צר לי המקום, ס'איז דאך אזוי ענג דא, אונז האבן נישט קיין פלאץ אפילו דא צו זיין, איז אזוי, די עולם קומט אהיים דא אין ארץ ישראל, שוין נישט דא קיין פלאץ, און צו זיין אזוי ענג שוין, אז מ'וועט זאגן גשו, רוק זיך אביסל אוועק, מאך פלאץ דא, לי פאר מיינעטוועגן, ואש ואשיבה ואשיבה, איך וועל זיך אויך דא באזעצן, רוק דיך ארויף צו, בוי ארויף, בוי ארויף פון די זייט, לאמיך אריינקומען דא, לאמיך שוין אהיימקומען דא. אלע וועלן אהיימקומען, אלע וועלן אהיימקומען. מכאן יאמרון חד חד בגווך, בני עם גלוותיך, עקלי אסרה, מאך מיך פלאץ, רחב לי, לאמיך צוקומען דא, עשו און איך וועל, און איך וועל זיך באזעצן דא. ואמרת בלבבך, און ציון וועט זאגן אין דיין הארץ, וועט זי זאגן, מי ירד לי את אלה? אמאל איז דא א מאמע וואס ליידער די קינדער קומען נישט צו איר, און זי זיצט אליינס דארטן, און זי באקומט נישט קיין phone call, און גארנישט, ביז ווייל די קינדער האבן נאך אייניקלעך און נאך אייניקלעך, און זיי זענען נישט, זיי שטאלצירן זיך נישט מיט די באבע, זיי זענען נישט דארטן געהעריג. אינמיטן די באבע געוואנען די לאטערי, פלוצלינג קומען אן קינדער און אייניקלעך, אלע זענען דא. ווער זענט עטץ? מה, איך בין דאך ריפטשוס. ווער ביסטו? איך בין חאנטשוס. אה, וואו ביסטו געווען ביז יעצט? ווי זענט עטס געווען? אבער דא גייט עס זיין נאך מער. די אלע מענטשן וואס זענען, די אידן זענען געווען אזוי פארוואגלט, זיי האבן אפילו נישט געוואוסט נעבעך, זיי האבן אליינס נישט געוואוסט ווי ווייט זיי זענען פארטריבן געווארן, און זיי וועלן צוריקקומען יעצט דא, און די שכינה וועט זאגן מי ילד לי את אלה, ווער האט דאס געהאט די אלע קינדער, ואני שכולה וגלמודה, וגולה וסורה, איך בין דאך געווען אזוי lonely, אליינס, פארטריבן, און איך בין געווען אפגעקערט פון אלע מענטשן, איך בין אליינס, איך האב געמיינט איך בין אינגאנצן אליינס. ס'טייטש, ציון וועט זאגן, ווער האט געבוירן צו מיך די אלע קינדער וואס זענען יעצט דא? איך בין דאך א גאנצע צייט געווען פארוואגלט און עלנד, און אפילו איך זאל טראכטן אז איך האב די אלע קינדער יא אמאל געהאט, וויאזוי איז דאס מעגליך אז זיי זאלן בלייבן אזויפיל? זיי זענען דאך אייביג געווען גולה, פארווארפן אין גלות, וסורה, אייביג האט מען זיי אוועקגעיאגט, זיי האבן זיך געוואנדערט פון איין פלאץ צום צווייטן, זיי זענען געווארן פארוואגלט אין אזעלכע ווייטע פלעצער אין די וועלט. ואלה, און אלע קינדער וואס עטס זעטס יעצט, מי גדל, ווער האט זיי אויפגעצויגן בשעת זיי זענען געווען פארווארפן אין די ארבע כנפות הארץ? הן אני, זאגט ער, דער ציון רעדט, איך בין דאך גאנצן צייט נשארתי לבדי, איך בין דאך די גאנצע צייט אין גלות געבליבן איינזאם, אליינס, אפגעטיילט פון זיי. וואס הייסט די השפעה פון קדושה נישט געווען בגלוי, אילו אלה איפה הם, איז פון ווי קומט זיי, פון ווי קומען זיי, ווער האט זיי אהערגעברענגט פון די אלע ווייטע פלעצער, אזוי וועט זיך ציון וואונדערן. ותאמרן בלבך, מאן רבי לי ית אלין, ואנא שכלא ויחידא, גליא ומטלטלא, ואלין מאן רבי, הא אנא אשתערת בלכודי, אילן היכא הוה. זאגט דער פסוק כה אמר ה' אלוקים, זאגט דער אייבערשטער דער באשעפער, הנה אשא אל גוים ידי. דער נביא זאגט אליינס אויף די פראגע וואס ער זאגט אלה איפה הם, פון ווי קומען זיי, אזוי זאגט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער זאגט און מבטיח אז די עמים, די גוים וואס האבן געהאלטן און געפייניגט די אידן אין גלות, זיי אליינס וועלן צוריקברענגען די אידן צו ציון. הנה אשא אל גוים ידי, דער אייבערשטער וועט מיר אויפהייבן מיין האנט, איך דער אייבערשטער זאגט ער, איך וועל אויפהייבן מיין האנט, איך וועל נאך ווייזן דעם צייכן, איך וועל געבן די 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 code, ווי מ'זאגט, נו, ס'איז געקומען די צייט, כ'וועל געבן מיין, ווי זאגט מען, די trigger, מיין, pull ן די trigger, ס'זאל זיין גרייט, כ'וועל געבן מיין מיין צייכן, הנה אשא אל גוים ידי, כ'וועל געבן א ווינק פאר די גוים, ווען די זמן וועט קומען, ואל עמים, עמים איז מער אזא די nations, מער א חשוב'ערע, מער נישט סתם גוים, אריס ניסי, כ'וועל אויף אזוי אויפהייבן מיין פאן, אז אלע גוים מיט די אלע עמים וועלן שוין דאס דערזען, וועט אויף זיי אויך גלייך פאלן א פחד, והביאו בניך, און זיי וועלן ברענגען און טראגן דיינע קינדער, זיי וועלן צאלן אלע tickets, נישט סתם אזוי אין coach אין די back, נאר בחוצן, חוצן איז די VIP, business class, first class, דארטן וועל איך זיי נעמען, ובנותיך, און דיינע טעכטער, די וואס זענען נישט געוואוינט צו זיצן אויף אזעלכע חשוב'ע גרויסע שטולן, על כתף תנשאנה, וועלן די אומות מוזן טראגן אויף זייערע אקסלען, אויף זייערע קאסטן. די אלע גוים און די אלע עמים וועלן דיך אנהייבן צו serve ן, זיי וועלן נכנע ווערן צו דיך. די וואס זיי האבן דיך געפייניגט אין גלות, זיי אליינס וועלן דיך באדינען בשעת די קיבוץ גליות. כדנן אמר ה' אלקים, הא אגלי בעממיא גבירתי, ועל מרכבתא ערים ניסי, ויישם בנך בציבין, ובנוסח על פרוון יתנטלון. והוי מלכים אומנייך. און האט דוד איז געפרעגט ואלה מי גדל, ווער האט די אלע קינדער אויפגעצויגן? זאגט דער פסוק והוי מלכים, אז אלע מלכים, די אלע קעניגן פון די אומות העולם, וואס האבן געוועלטיגט איבער דיר, און זיי האבן דיך control ט, און האבן דיך געפייניגט, אה, אומנייך, זיי האבן דיך ערצויגן, זיי האבן דיך מגדל געווען, פארוואס? ווייל בהסתר, העכער פון אונזער השגה קומט שוין פאר אין גלות די תיקון פון זוכה זיין צו דעם כולם נקבצו באו לך ושרותיהם מניקותיך, זייערע שרים זייערע הערשערס, זיי זענען געווען די וואס האבן דיך געשפייזט דורכאויס די גאנצע גלות האבן זיי באמת דיך משמש געווען, ווייל עס גייט אויסקומען אז אלע צרות און די יסורים זענען דאך געווען די עיקר א הכנה צו די גאולה. און יעצט ווען ס'וועט אלעס נתגלה ווערן, וועלן מיר זען ווי די אומות וואס וועלן פארבלייבן לימות המשיח וועלן דיך יעצט באדינען בגלוי, יעצט איז געווען אלעס בהסתר, האסט אליינס נישט געכאפט אז די אלע זאכן וואס זיי האבן דיך געגעבן איז דאך געווען א חלק פון דעם וואס זיי גייען דיך serve ן, נאר נאכדעם יעצט וועט עס זיין בגלוי, עס וועט נישט זיין מער בהסתר באהאלטן אין programs. אפיים ארץ ישתחוו לך, אלע זייערע מלכים און זייערע העכסטע שרים, וואס זיי האבן דיך געפייניגט, וועלן זיך יעצט בוקן פאר דיך, און זיי פאלן אויף די פנים ביז צו די ערד. עס איז נישט סתם השתחוואה, זיי וועלן זיך אראפלייגן אויף דיך אויף די ערד, ממש מבטל זיין פאר דיך. ועפר רגליך, און די שטויב פון דיינע פיס וועט ילחכו, וועלן זיי אויסלעקן, זיי וועלן זיך וועלן זיך געפעלן אלעס וואס דו ווילסט נאר, אזוי שטארק וועלן זיי דעמאלטס בטל ווערן צו דיך. וידעת, כי אני ה', דעמאלטס וועסטו זען אז אייביג בין איך דא געווען, דער אייבערשטער איז די גאנצע צייט דא געווען, אשר לא יבושו קווי. וועסט דעמאלטס זען אז די אמונה וואס האט זיך געהאלטן אין איין האפן אויף די גאולה העתידה איז געווען גערעכט. קווי מיינט זאגן די האפענעס, תקווה. אשר לא יבושו קווי, די אלע וואס האבן געהאפט, זיי זאלן נישט פארשעמט ווערן, מען האט זיי געלאכט פון זיי א גאנצע צייט, יא דו האפסט נאך א גאולה, וואס גאולה? יא דו זעסט וואס גייט פאר, וואס מען טוט מיט די אידן? יא, 109 countries. אבער אונז האבן אלעמאל געהאפט, אונז האבן אלעמאל געוואוסט אז ס'איז נישט קיין חילוק וואס, ווי, ווען, אונז גיימער דורך, גיימער נאך אלץ זען די גאולה, אונז גיימער נאך אלץ זוכה זיין צו פרוק יסעו נאך, אוי מי פיים אריה ועשו, ויהי מלכיהו תרביונך, און מלכוותו ישמשינך, זאלן דיך באדינען, על אפיים, על אפיים, ועל ארעא ישתתכון למיבעי מינך. ועפר רגליך ילחכון. וסיידן צו וויסן הרי אנא ה' איך בין דער אייבערשטער, דלא יבהתון צדיקיא, זאל נישט פארשעמט ווערן צדיקים, דמסברין לפורקנאי וואס האבן געהאפט אויף מיין אויסלייזן. אוי אוי פרוק. פרוק יעשו נח מפיהם. אוי פרוק הייליגער באשעפער, פרוק יעשו נח. אה, זאל שוין זיין געהאלפן ווי שנעלער. זאגט דער פסוק אין תהלים, קאפיטל מ ד, אין די קאפיטל פארציילט ער ווייטער ווי די אידן ליידן נאך אזויפיל נאך אין גלות, און די פעלקער זיי דערנידערן זיי אזוי שטארק, אבער מיט דעם אלעם האבן זיי קיינמאל נישט פארגעסן די אייבערשטער, און נישט, זיי האבן נישט פארלייקנט זיין בונד, נאר זיי האבן זיך שטענדיג באהאפטן אין אים, און זענען שטענדיג גרייט געווען זיך צו לאזן הרג'נען וועגן זיין הייליגן נאמען. וועגן דעם בעט ער ווייטער די אייבערשטער זאל זיך אויפוועקן און נישט נישט פארגעסן אין אונזער פיין און די דריקעניש און אונז אויסלייזן, פרוק את אנך, פארוואס? וועגן זיין חסד, אזוי ווי צום זען די פסוקים יעצט. קאפיטל מ ד פסוק כ ד. ערו, וועק דיך אויף, באשעפער, אונז צו העלפן, למה תשן אשדותם, פארוואס זאלסטו אויס, מאכסט זיך אויסקוקן כאילו דו שלאפסט, הקיצו, פון יעצט אן, ערוועק זיך, אל תזנח לנצח, פארלאז אונז נישט אויף אייביג. למה פניך תסתיר, פארוואס זאלסטו באהאלטן דיין פנים כאילו דו זעסט נישט אונזערע צרות? תשכח ענינו ולחצינו, פארוואס זאלסטו פארגעסן פון אונזערע פיין און אונזער פלאג? כי שחה לעפר נפשינו, ווייל אונזער לעבן איז דאך אזוי איינגעבויגן ביז צו די שטויב, דווקא לארץ בטנינו, אונזער בויך איז ממש צו גע connected צו די ערד, מיר זענען אזוי דערנידערט ביז צו דער ערד, בעט מען אונז קומה באשעפער שטיי אויף, עזרתה לנו, און העלף אונז שוין יעצט, טאטע העלף אונז שוין, ופדנו, און לייז אונז אויס, נישט פאר אונזערע מעשים, נאר למען חסדך, וועגן דיין חסד, האסט דאך אזעלכע גרויסע חסד, דו ווילסט אונז העלפן. זאג אונז קומה עזרתה לנו, ופדנו למען חסדך. לייז אונז שוין אויס, לייז אונז שוין אויס. יעצט גייען מיר לערנען משניות, מסכת חגיגה, פרק ב', איז אויך געספאנסערט לעילוי נשמת ר' משה, ר' ברוך משה יהודה, משה ברוך, ר' ברוך משה יהודה בן ר' אליעזר דוד. ס'איז א אנדערער וואס האט עס פאר דעם געטון, אפאר מענטשן האבן זיך אנגערופן פאר דעם מ'זאל געדענקן, איך וואלט עס נישט אליינס פארגעסן אפילו, אבער אזויפיל אידן ווילן זיין א חלק אין דעם. זאגט די משנה אזוי, אין דורשין בעריות בשלושה, ס'איז דא הלכות און דינים וועגן עריות, און און עס שטייט אין די אין די פרשיות מען ליינט עס דארטן אין יום כיפור און נאך פלעצער, so איז דא זאכן וואס שטייט קלאר אין די תורה און שטייט זאכן וואס מען דרשנ'ט, מען זאגט דאס און דאס און דאס טאר מען נישט און דאס מעג מען יא. זאגט די פסוק, די משנה זאגט אז מען זאל נישט דרש'נען בשלושה א חברותא פון דריי, פארוואס? ווייל טאמער צוויי, די גמרא האט צו זאגן וועגן דעם, טאמער צוויי זיך ארומטענה'ן, די דריטע גייט phase ן out, ווי זאגט מען? zoning out, און ער וועט נישט געהעריג אויסהערן צו דאס מעג מען צו דאס טאר מען נישט, און ס'וועט קומען למעשה צו א שאלה מיט דעם פרעגן און זאגן עפעס האט מען געלערנט וועגן דעם, איך מיין אז מען מעג, איך מיין, ער וועט נאר אזוי זאגן ווייל ער וועט נישט וויסן, ער האט נישט מיטגעהאלטן געהעריג, ווייל ער האט נישט געקענט focus ן דעמאלטס ווייל ס'איז געווען א דריי חברותא'שאפט. אה, fresh squeezed פירות הארץ. נעכטן האב איך געמאכט דא תרומות און מעשרות דא. ס'איז געווען דא וואקסן פרוכטן. האבן מיר גענומען פרוכט, מ'האט געמאכט איינס. די גאנצע הלכות פון די דאס מיט א כהן, די גאנצע מעשה. ס'איז מורא'דיג. די זאל מען נישט דרש'נען בשלושה, ולא במעשה בראשית בשניים. ווען מען רעדט וועגן מעשה פון די ששת ימי בראשית זאל מען נישט רעדן אפילו צו צוויי מענטשן, פארשטייט זיך נישט צו דריי און מער. ווייל ס'שטייט אין פסוק, כי שאל נא לימים ראשונים, מען פרעגט זיך נאך וועגן די ערשטע טעג, וויבאלד די תורה זאגט א לשון יחיד שאל, לערנט מען ארויס דערפון אז נאר איינער פרעגט נישט צוויי. און די דריטע זאך ולא במרכבה, מרכבה איז די מעשה מרכבה וואס שטייט דארט אין די ערשטע קאפיטל פון יחזקאל, און אויך ביי די זעקסטע קאפיטל פון ישעיה, שטייען זיי די vision וואס זיי האבן געזען, זיי האבן געזען די מרכבה, די מרכבה מיינט צו זאגן די וואגן כביכול, ווי די אייבערשטער האט, ווי די כסא הכבוד פירט מען זיך מיט אלע חיות און אופנים וואס זעען אויס אזוי ווי מרכבה צו די הייליגע שכינה, דאס זאל מען נישט דרש'נען אפילו מיט א ביחיד מיט איין תלמיד. ווייל דאס איז גאר הויכע זאכן, אלא אם כן היה חכם, טאמער יענער תלמיד איז געווען ממש א חכם וואס מיינט צו זאגן און מבין מדעתו, ער קען פון זיך אליינס פארשטיין, מען רעדט די ראשי פרקים ער פארשטייט פון זיך אליינס, נאר אזא איינעם קען מען לערנען מיט די אלע זאכן. ווייל ס'איז זייער שווער צו פארלערנען אזעלכע רוחניות'דיגע זאכן אויף די גשמיות'דיגע וועלט. ס'קומט נישט צוזאם דאס, דאס איז גאר העכערע זאכן. זאגט די משנה, כל המסתכל בארבעה דברים, דער וואס טראכט אריין די פיר זאכן, איז ער, איז ער, he's not staying in his lane, דאס מיינט צו זאגן, ער גייט אריין אין אנדערע פלעצער ווי ער דארף נישט אריינצוגיין. ראוי לו וואלט געווען בעסער כאילו לא בא לעולם כאילו ער וואלט נישט געווען געבוירן אויף דער וועלט. וועלכע זענען פיר זאכן? מה למעלה, מה למטה, מה לפנים, און מה לאחור, וואס איז העכער? stay אין דיין lane, די אייבערשטער האט דיך געגעבן דעם וועלט, די וועלט איז דא, די גאנצע, די וועלט מיינט נישט נאר די globe, עס מיינט אויך די הימל, די ערד, די שטערנס, אלעס פיין און וואויל, but ס'איז דא נאך העכערס, און ס'איז דא נאך ווייטערס, און ס'איז דא, און א מענטש טאר נישט צו טראכטן, משוגע ווערן, טאר מען אריינצוקערן, זאגט מען אים, דיין מח איז באשאפן געווארן פאר די וועלט. אזוי ווי אפילו אין די וועלט ווען מען גייט ארויף אין space, קען מען נישט עסן די זעלבע עסן וואס מען עסט דא, מען קען נישט אטעמען די זעלבע לופט, מען קען נישט walk ן די זעלבע טריט ווי דא, ס'האט אנדערע rules, ס'האט נישט קיין gravity אזוי ווי דא, די אלע זאכן זענען, ס'איז די אנדערע laws, ווייל די מענטשן איז באשאפן געווארן צו לעבן אויף די וועלט דא. והארץ נתן לבני אדם, דאס איז באשאפן געווארן פאר דיך דא. איז במילא, דו מיש דיך נישט אריין אין די אנדערע פלעצער, מה למעלה, וואס איז דא אין די העכער פון דעם, מה למטה, וואס איז דא פון אונטן, מה לפנים, וואס איז געווען פאר די וועלט איז באשאפן געווארן, און מה לאחר, וואס גייט זיין נאכדעם וואס די וועלט גייט באשאפן, וואס זיי ענדיגן, די אלע זאכן, מיש דיך נישט אריין, דו ביסט פאר דא, דו ביסט יעצט דא. וכל שלא חס על כבוד קונו, יעדער וואס ignore ט די idea אז די אייבערשטער פירט די וועלט, און ער ער וועט נישט נעמען אין באטראכט די כבוד פונעם אייבערשטן און זאגן דו ווייסט גייסט מאכן א חילול השם, דו גייסט אקעגן דעם כבוד פונעם אייבערשטן און ער care ט נישט, ראוי לו שלא בא לעולם, אזא איינער געווען בעסער אז ער וואלט נישט געקומען אויף די וועלט. די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט, אז איינער וואס ער ווייסט ער גייט טון אן עבירה, און ער גייט עס טון יעצט באהאלטענערהייט כאילו אה יעצט, די אייבערשטער זעט נישט, איך זאל מיך באהאלטן פון די אייבערשטער. און ער נעמט נישט אין באטראכט אז די אייבערשטער קען אים זען דא יעצט אויך. דאס מיינט צו זאגן אז he is dismissing די גאנצע זאך אז די אייבערשטער פירט די וועלט. די גמרא וועט מען שוין זען ווייטער מער אביסל פון דעם. משנה בית. משנה בית גייט מען יעצט רעדן, עס איז דא א דין אז די בעל הבית פון א קרבן, מען רעדט דאך פון חגיגה דא, דארף ארויפלייגן זיין הענט, ס'הייסט סמיכה, אויף די קרבן פאר מען שעכט עס. און די משנה גייט יעצט לערנען אז אויב אין יום טוב ווען מען טאר נישט ארויפלייגן די הענט אויף א לעבעדיגע בהמה, איז א שבות, זאגט צו מען מעג ארויפלייגן די הענט אויפן קרבן, זאגט די משנה אז ס'איז געווען די זוגות, די זוגות הייסן די פארן, דאס מיינט צו זאגן פון משה קיבל התורה מסיני, ומסרה ליהושע, יהושע לזקנים, עס איז געווען אזא צייט וואס עס איז געווען זוגות, וואס זיי זענען געווען פאר יארן לאנג, פאר א לאנגערע צייט דארטן, פון צווייטן בית המקדש, זאגט די משנה אז די זוגות, די צוויי פירער פון די סנהדרין זענען געווען אין יעדן דור, זענען געווען מחולק אין דעם דין, אזוי ווי מען זאגט אז דער רבי יוסף חיים זאנענפעלד איז געווען pro דאס און די אנדערע צד איז געווען pro דאס, איך מיין ער האט געהאלטן פון דעם עירוב ער האט נישט געהאלטן פון דעם עירוב, שפעטער די גדולות האט אודווארי רב און געהאלטן אז יא און ער געהאלטן מען טאר נישט, און שפעטער געווען דער האט געהאלטן אז יא און נישט, דורכאויס די generations קען מען זען וואס זיי האבן מתיר געווען זיי האבן נישט געווען, דא איז געווען די idea וועגן סומך זיין מאכן סמיכה וואס איז געווען א שבות, און עס איז געווען וואס האבן געהאלטן אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי א שבות אין די בית המקדש, און אנדערע האבן געהאלטן אז. אז מען טאר זיך נישט באנוצן יום טוב מיט בעלי חיים, ממילא זאל מען נישט מאכן קיין סמיכה אויף דעם אינגאנצן. so, יעצט גייען מיר יעצט ארויסרעכענען די אלע וואס זענען געווען אזוי. יוסי בן יועזר אומר, שלא לסמוך, אז יום טוב טאר מען נישט מאכן קיין סמיכה, יוסי בן יוחנן אומר, לסמוך מעג יא ארויפלייגן. רבי יהושע בן פרחיה אומר, שלא לסמוך, ניתאי הארבלי אומר, לסמוך. יהודה בן טבאי אומר, שלא לסמוך, שמעון בן שטח אומר, לסמוך. שמאי אומר, לסמוך, אבטליון אומר, שלא לסמוך. הלל מנחם, וואס איז געווען די ערשטע מאל א מצב וואס זיי האבן זיך נישט געקריגט, לא נחלקו, זיי האבן זיך נישט געקריגט צווישן זיך, נאכדעם איז יצא מנחם, מנחם איז אוועק געגאנגען, פארוואס איז מנחם אוועק געגאנגען? זאגט דער זאגט די ברטנורא לעבודת המלך, ער איז געגאנגען ארבעטן פאר די קעניג, מילא האט ער געמוזט זיך אפזאגן פון זיין דזשאב, און ער איז אראפגעגאנגען פון זיין פון די חבר פון הלל, און שמאי איז אריינגעקומען. צו זיין אב בית דין אנשטאטס דעם, און דא האט ער זיך שוין יא געקריגט מיט הלל. so הלל, מנחם איז געווען מיט הלל א ally, אבער אזוי ווי מנחם איז ארויסגעגאנגען ביי שמאי, איז שמאי אריינגעקומען, יצא מנחם נכנס שמאי. שמאי איז אריינגעקומען, און ווייסט מען שוין די history מיט שמאי און הלל, אז זיי האבן אייביג געהאט אנדערע שיטות. שמאי אומר שלא לסמוך, הלל אומר לסמוך, אז מען זאל זיך יא ארויפלייגן. רעכנט יעצט אויס, זאגט יעצט די משנה, אז די אלע וואס מען האט יעצט אויסגערעכנט דא. הראשונים, די ערשטע פון די אלע דערמאנטע פארן, היו נשיאים זיינען געווען די נשיא, ושניים להם, און די צווייטע פון זיי זענען געווען אב בית דין, די אבות פון בית דין, די ראב"ד. זאגט די משנה ג'. בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט, מביאין שלמים, מען מעג ברענגען יום טוב קרבנות שלמים, ואין סומכין עליהם, מען טאר נישט ארויפלייגן אויף זיי די הענט, אויף שלמים, אבל לא עולות, עולות טאר מען נישט. די קרבנות שלמים, חגיגה און שמחה מעג מען מקריב זיין אין יום טוב, ווייל דער מענטש קען עסן די פלייש, אבער ארויפלייגן די הענט אויף קרבן אין יום טוב טאר מען נישט, וויבאלד ס'הייסט ס'הייסט ער באנוצט זיך מיט די בהמה וואס איז אסור מדרבנן. וועגן דעם האלטן זיי אז מען זאל מאכן די סמיכה ערב יום טוב, ווייל בית שמאי האלטן אז די סמיכה מוז נישט זיין ממש פארן שעכטן, אבער די קרבן עולת ראיה טאר מען נישט ברענגען אין יום טוב ווייל דער מענטש עסט דאך נישט די פלייש, און מען קען עס ברענגען ביז 7 טעג, דאס הייסט תשלומין. בית הלל אומרים, בית הלל זאגט מביאין שלמים ועולות, מען מעג דעם סיי די שלמים סיי די עולות, וסומכין עליהם, מען מעג זיך ארויפלייגן אויף זיי די הענט, ווייל בית הלל האלטן אז אלע קרבנות וואס האבן א שייכות מיט יום טוב מעג מען מקריב זיין אין יום טוב, אפילו די קרבן עולה וואס מען עסט נישט. און אויך האלטן זיי אז די סמיכה מוז זיין ממש פארן שעכטן, וועגן דעם דארף מען מאכן די סמיכה אין יום טוב. און כאטש ס'איז אן איסור דרבנן זיך צו באנוצן מיט די בהמה אין יום טוב, האבן די רבנן נישט גוזר געווען דערויף אין בית המקדש, ווייל ס'איז א הייסע שבות, און אין שבות במקדש. משנה ד'. עצרת, אויב ס'איז שבועות שחל להיות בערב שבת איז איינגעפאלן, איז איינגעפאלן פרייטאג. בית שמאי אומרים בית שמאי זאגט אז מ'שעכט נישט יום טוב, מ'שעכט נישט שבת, קומט אויס אז יום טבוח, די שעכט טאג איז געווען זונטאג, אחר השבת, נאך שבת. בית הלל אומרים, בית הלל זאגט, ניין, אין יום טבוח אחר שבת. מ'שעכט נישט נאך שבת, ווייל זיי האבן געהאלטן אז מ'מעג מקריב זיין די קרבנות עולת ראיה אין יום טוב, פרייטאג, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געלערנט. און מודים, סיי די בית הלל, זענען מודה צו די בית שמאי, שאם חל, אויב שבועות איז אויסגעפאלן להיות בשבת, שיום טבוח אחר שבת, אז מ'דארף יא שעכטן נאך שבת, ווייל שבת טאר מען נישט מקריב זיין די קרבנות. ואין כהן גדול מתלבש בכליו, דער כהן גדול טאר זיך נישט אנטוען אין זונטאג ווען שבועות איז געפאלן אין שבת, זיינע שיינע קליידער, ומותרין בהספד, און אין דעם זונטאג מעג מען האלטן א מספד ותענית און אויך פאסטן, פארוואס? שלא לקיים דברי האומרים, ווייל אמת וואלט איך געוואלט מיינען אז אפשר וויבאלד מען שעכט היינט די קרבנות, זאל מען שוין זאגן אויך אז מען זאל מאכן א גאנצע יום טוב אנטון שבת'דיג, און מען זאל אנטון די קליידער, די special קליידער, און מען זאל און מען זאל נישט טארן מספיד זיין, און מען זאל נישט טארן פאסטן. זאגן די חז"ל, ניין, מען זאל דאס יא טון דווקא, נישט ווייל דאס איז נישט קיין הייליגע טאג ווייל מען האט געשאכטן יום טוב אויך, נאר וואס דען, שלא לקיים דברי האומרים עצרת אחר שבת. דעמאלטס איז געווען, די צדוקים זענען געווען זייער powerful, און זיי האבן געוואלט ממש איינרעדן א גאנץ כלל ישראל זאל אננעמען זייערע זאכן. די חז"ל, די חכמים האבן געזען אז מען מוז זייער שטארק fight ן יעצט קעגן די צדוקים, אזוי זאלן די אידן נישט אננעמען, אריינגעפאלן ווערן אין זייער שיטה. און וויבאלד די צדוקים האבן געזאגט וויבאלד ס'שטייט וספרתם לכם ממחרת השבת, האבן זיי געטייטשט ממחרת השבת מיינט אז שבועות מוז אייביג זיין א טאג נאך שבת, ממחרת השבת, א טאג נאך שבת. און זיי האבן נישט געטייטשט ממחרת השבת השביעית, אין די טאג נאך די זיבעטע וואך. זיי האבן געטייטשט ממחרת השבת literally שבת. ממילא, כדי להוציא מלבן של צדוקים, האבן די חכמים געטון certain זאכן דווקא, אזוי ווי מען עסט טשולנט שבת. פארוואס עסט מען טשולנט שבת? ווייל צדוקים האבן געזאגט לא תבערו אש בכל מושבותיכם מיינט צו זאגן אז ס'טאר בכלל נישט ברענען קיין פייער. און וויאזוי קען מען האבן הייסע טשולנט? האבן די חכמים געזאגט, אויב האסט עס אנגעצינדן פאר שבת מעגסטו יא, און במילא אז דו וועסט עסן א הייסע זאך אין שבת מיט דעם ביסטו להוציא מלבן של צדוקים. און אזוי האבן די חכמים גע fight שוין פון אנהייב אן קעגן די אלע וואס האבן געוואלט אונטערברענגען אידישקייט. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, נוטלין לידיים לחולין ולמעשר ולתרומה. די חכמים האבן גוזר געווען אז סתם הענט, אפילו זיי האבן נישט אנגערירט קיין שום טמא'נע זאך, זענען by default נישט ריין. וועגן דעם, אויב מען וויל עסן חולין, חולין איז רעגולער עסן, נישט קיין קדשים, אדער מעשר שני, וואס מען שיידט אפ פון פירות, און מען טראגט עס ארויף קיין ירושלים צו עסן דארט, אדער תרומה, וואס מען שיידט אפ און מען געבט עס פארן כהן, און נאר א כהן מעג עס עסן, דארף מען זיך וואשן די הענט מיט וואסער וואס האט די שיעור פון א רביעית. אבער אויב מען וויל עסן קדשים, דאס איז שוין קרבנות פלייש פון קדשים, מוז מען טובל'ן די הענט אין א מקווה פון 40 סאה. נאכדעם איז דא נאך א level פון חטאת, אוי, דאס איז שוין די וואסער וואס מען מישט אויס מיט אש פון די אפר הפרה, פון די פרה אדומה, צו שפריצן אויפן טמא'נעם מענטש, דאס ווערט שוין א נייע טומאה. so איינער האט אנגערירט מיט די הענט די זאך וואס איז מטמא בלויז די הענט, למשל איינער האט אנגערירט די טמא'נע עסווארג, העלפט נישט אז ער טובל'ט די הענט אליינס, נאר ער מוז זיך אינגאנצן טובל'ן די גאנצע גוף, כדי זאל מען קענען מעגן אנרירן די וואסער מיט די פרה אדומה. so ס'איז דא levels, און טאמער מ'האט אינזין געהאט, ער איז נאר געווארן approved פאר דעם, ווייל ער האט אינזין געהאט בשעת זיך רייניגן פאר דעם, איז ער נאכנישט automatically approved פאר דעם. so ווען טאמער האט ער זיך גע'טובל'ט און ער געטון פאר די פאר די הארבסטע, דעמאלטס איז ער יא automatic שוין approved פאר די אנדערע פאר די lower levels. ס'איז נוטלין לידיים, מ'דארף זיך וואשן הענט לחולין, צו עסן חולין, און למעשר, צו עסן מעשר, לתרומה, צו תרומה. ולקודש, און צו עסן קרבנות פלייש, מטבילין דארף מען זיך שוין די הענט טובל'ן. ולחטאת, אנצורירן די מי חטאת, אם נטמאו ידיו, אויב די הענט זענען טמא געווארן, נטמא גופו, איז שוין הייסט די גאנצע גוף איז טמא געווארן, און מ'דארף זיך אינגאנצן טובל'ן. דא גייט די משנה רעדן וועגן די פינף מדריגות אין הייליגקייטן, ס'דא חולין, מעשר שני, תרומה, קרבנות, און חטאת. זאגט ער אזוי, הטובל לחולין, אויב איינער האט זיך גע'טובל'ט, צו קענען עסן חולין בטהרה, והחזיק לחולין, און די כוונה אין זיין מח איז געווען, איך טובל מיך זיך איך זאל קענען זיין ריין צו עסן חולין, איז ער נאך אלץ אסור למעשר, טאר נישט עסן קיין מעשר שני. אבער טובל למעשר, אויב ער האט זיך גע'טובל'ט פאר מעשר שני, והחזיק למעשר, און זיין כוונה איז געווען צו עסן און קענען עסן מעשר שני, אסור לתרומה, טאר נישט עסן קיין תרומה. טובל לתרומה אויב איינער האט זיך גע'טובל'ט צו תרומה, והחזיק לתרומה, און ער האט אינזין געהאט לתרומה, אסור לקודש, פאר די העכערע level טאר ער נאך אלץ נישט עסן קיין פלייש, הייליג פלייש. טובל לקודש, אויב איינער האט זיך גע'טובל'ט והחזיק לקודש, אסור לחטאת, טאר נישט אנרירן די מי חטאת. טובל לחמור, אויב איינער האט זיך גע'טובל'ט פאר די הארבסטערע זאך, וועלכע איז מער הייליג, דעמאלטס automatically איז ער אויך מותר לקל, איז ער מותר פאר די גרינגערע טובל ולא החזיק, אבער טאמער איינער האט זיך גע'טובל'ט און ער האט נישט אינזין געהאט, ניין, מ'כאפט א טבילה, מ'כאפט א swimming pool, איז כאילו לא טבל, כאילו האט זיך נישט גע'טובל'ט, ווייל טבילה דארף האבן כוונה. משנה ז'. איז דאס אז טבילה דארף האבן כוונה, גייט די גמרא זאגן אז דאס איז נאר וועגן זיך טובל'ן צו הייליגע זאכן, אבער סתם צו חולין איז וואס איז בכלל נישט הייליג, דארף מען נישט האבן קיין שום כוונה ביי די טבילה. משנה ז'. בגדי עם הארץ, דאס איז אזוי, די קליידער פון עם הארץ, מדרס לפרישין, איז אזוי ווי א טמא, ס'איז טמא אזוי ווי א מדרס, מדרס איז די טייטש א קלייד אויף וועלכע א זב האט ארויפגעטרעטן אדער געשלאפן אדער געזעצן, און אזא קלייד איז טמא, א שטארקע טומאה. זאגט די משנה אז סתם קליידער פון עם הארץ זענען טאקע גוט פאר עם הארץ אבער ס'איז טמא צו פרושים אזוי ווי א מדרס. בגדי פרושים איז א מדרס לאוכלי תרומה, בגדי אוכל תרומה איז א מדרס לקודש עסן קודש עסערס, בגדי קודש איז מדרס לחטאת. יוסי, יוסף בן יועזר היה חסיד שבכהונה, יוסף בן יועזר איז געווען א חסיד צווישן די כהנים, וואס האט געגעסן תרומה בטהרה, אבער מיט דעם אלעם, היתה מטפחתו, זיין טיכל איז געווען א מדרס לקודש, פאר די וואס עסן קודש. יוחנן בן גדגדה היה אוכל טהרת הקודש, ער האט געגעסן חולין מיט אזא טהרת הקודש אייביג, און מיט דעם אלעם, כל ימיו, זיין גאנץ לעבן האט ער אייביג געגעסן אזוי, והיתה מטפחתו, זיין טיכל איז געווען מדרס לחטאת, א טומאה מדרס צו די מענטשן וואס האבן אנגערירט די מי חטאת. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת חגיגה דף טז עמוד א', כל שלא חס על כבודו קונו, דאס האט מען פריער גערעדט אז דאס האט נישט קיין רחמנות אויפן, ער שוינט נישט די כבוד פונעם אייבערשטן, רצוי לו וואלט געווען בעסער שלא בא לעולם אז ער קומט נישט אויף דער וועלט. וואו וואו וואו, וואס איז דאס? זאגט די גמרא, מאי היא? וואסערע זאך איז שלא חס על כבוד קונו? רבי אבא אמר, רבי אבא זאגט, זה המסתכל בקשת, איינער וואס קוקט זיך אום אין א רעגנבויגן, אזא איינער איז בעסער געווען ער זאל נישט געווען באשאפן. wow, וואס מיינט דאס מסתכל בקשת? רבי יוסף אומר אז ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט נאר זה העובר עבירה בסתר, איינער וואס איז עובר אן עבירה באהאלטענערהייט ווייל ער מיינט אז דאמאלס גייט די אייבערשטער נישט זען. so גייט צוריק די גמרא צו די מסתכל בקשת, איין מינוט, דו ביסט געגעבן א זאג מסתכל בקשת, וואס מיינסטו מיט דעם צו זאגן? ס'איז נישט סתם אזוי איינער קוקט אויף א רעגנבויגן סתם צו זען די שיינע colors, red, green, yellow, blue, shiny, all the rainbow, ניין נישט דאס. מסתכל בקשת איז די כתיב, ער קוקט אריין דעם, אזוי ווי כאילו מ'האט פריער מסביר געווען, אז איינער וואס לערנט די מראה פון די מרכבה פון יחזקאל, וואס ס'שטייט כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, דארט יחזקאל describe ט אז אזוי ווי עס האט אויסגעקוקט ווי א רעגנבויגן וואס איז אין די וואלקענעס אין א טאג פון רעגן, כן מראה הנוגה, אזוי זעט אויס די שיין, סביב ארום און ארום, היא מראה דמות כבוד השם, אזוי איז כביכול דארט ווי די געשטאלט פון דעם אייבערשטן איז, און במילא איז ווען איינער הייבט אן ארומצוקוקן אויף דעם זאך, אה, דאס הייסט דער אייבערשטער קוקט אזוי אויס, ניין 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 ניין, דאס איז נישט דאס, אזא איינער, ער ער איז, ער מיינט אז דער אייבערשטער איז איז א רעגנבויגן, okay ער הייבט אן צו קוקן די רעגנבויגן כאילו דאס, ניין ניין ניין, ס'איז נישט געמאכט, דאס איז נישט, דאס איז נישט, קוק נישט אזוי, קוק נישט אויף דעם. רבי יוסף אומר, רבי יוסף זאגט זה העובר עבירה בסתר, איינער וואס איז באהאלטענהייט האט ער אן עבירה. כדרבי יצחק. עס איז אזוי ווי רבי יצחק זאגט. וואס איז רבי יצחק זאגט? אמר רבי יצחק, כל העובר עבירה בסתר, יעדער וואס טוט אן עבירה באהאלטענהייט, איז כאילו דוחק רגלי שכינה. אזוי ווי ער וואלט אוועקגעשטויסן פון דעם פלאץ די שכינה, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, כה אמר ה', אזוי זאגט דער אייבערשטער, השמים כסאי, די הימל איז געגליכן אזוי ווי צו מיין שטול וואו איך זיץ, והארץ און דער globe, די ערד, איז הדום רגלי, אזוי ווי איינער וואס האט א א שטול מיט א פיסן שטול, א foot chair, א foot, לייגט אויף זיין פיסן דארטן, איז די פיס איז איז די גאנצע וועלט רוהט כאילו די אייבערשטער'ס פיס אויף דעם. און ממילא אז טאמער איינער חס ושלום אז ער זינדיגט ער באהאלטענערהייט זאגט ער כאילו די אייבערשטער איז נישט דארט און אזוי ווי ער שטופט אז ער די אייבערשטער איז נישט דארט מיינט צו זאגן אז די אייבערשטער'ס פיס געפינט זיך נישט דארטן כאילו איז דוחק רגלי השכינה ער ווארפט ארויס די רגלי שכינה whatever that means. פרעגט די גמרא איין מינוט דו זאגסט אז אז טאמער איינער זינדיגט באהאלטענערהייט איז כאילו ער שטויסט אוועק איינער איז דאך נישט אזוי, ואמר רבי אלעא הזקן, רבי אלעא הזקן האט דאך געזאגט אזוי, אם רואה אדם א מענטש זעט שיצרו אז זיין יצר הרע מתגבר עליו שטעלט שטארקט זיך אויף אים אזוי שטארק אז ער קען זיך שוין נישט צוריק האלטן, ילך זאל ער גיין למקום שאין מכירין אותו צו א פלאץ ווי מען קען אים נישט, מען דערקענט נישט, מען כאפט נישט אז ער איז א איד, וילבש שחורים, ער זאל זיך אנטון שווארצע קליידער, זעט אויס דעמאלטס אין יענע צייטן האבן די אידן נישט געהאט קיין שווארצע קליידער, ווייל כדי זיך צו באהאלטן האט מען זיך אנגעטון שווארצע קליידער, ויתעטף שחורים, ער זאל זיך איינהילן אין שווארצן. אזוי וועט ער נישט האבן קיין גייעס, ווייל דעמאלטס איז געווען שווארץ האט מען אנגעטון פאר צו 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 ארעמקייט צו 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 קלאגן, און אז ער וועט נישט האבן קיין גייעס, ער וועט נישט האבן קיין גאווה, וועט מען אפשר די יצר הרע אפלאזן יעצט, און אויב נישט, אויב ס'איז נאך אלץ נישט דעמאלטס, דעמאלטס ויעשה מה שלבו חפץ, דעמאלטס טוט ער וואס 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 זיין הארץ פארלאנגט אים, אבער ענדערש ער זאל דאס טון אזוי באהאלטענערהייט, ואל יחלל שם שמים בפרהסיא. אבי עס זאל נישט צוקומען צו קיין חילול השם און מאכן בפרהסיא, אנקומען מיטן גרויסן טלית קטן און זינדיגן דארטן. נאר ענדערש זאל זיך באהאלטן אזוי, אין א פלאץ ווי מען קען אים נישט, וועט נישט זיין אזא גרויסע חילול השם. זעט מען פון דעם אז ס'איז יא א גוטע זאך אז טאמער זינדיגט מען זאל מען זינדיגן באהאלטענהייט, און דו זאגסט מיר אז טאמער זינדיגט מען באהאלטענערהייט, כאילו מען שטויסט אוועק די רגלי השכינה. זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, פארוואס? הא, דאס וואס רבי יוסף האט געזאגט רעדט זיך דמצי לכייף ליה ליצריה, ער קען זיך צוריק האלטן זיין יצר הרע, און מיט דעם אלעם באהאלט ער זיך און טוט אן עבירה, דאס איז א מחלל כבוד פונעם אייבערשטן, און ער שטויסט אוועק די פיס פונעם אייבערשטן. הא, דאס וואס רבי אליהו זאגט דא, רעדט זיך דלא מצי כייף ליצריה, נעבעך, ער קען זיך נישט צוריק האלטן זיין יצר הרע, ער איז נעבעך אזוי addicted, נעבעך. איז שוין בעסער אז ער גייט שוין טון די עבירה זאל ער עס נישט טון אפענערהייט, און נישט אויף א וועג וואס מ'זאל כאפן אז ער איז א איד און ער איז פון עם ישראל, מ'זאל זיך באהאלטן, שווארצן, זיך באדעקן. דרש רבי יהודה בר רבי נחמני מתרגם מיניה דריש לקיש. רבי יהודה בר נחמני איז געווען דער מתרגם פון ריש לקיש, האט ער געדרשנט אזוי, כל המסתכל בשלושה דברים עיניו כהות, אז די אויגן קענען ווערן פארשוואכט, די אויגן זענען זייער powerful, ס'קען זען מורא'דיג שטארק, אבער עס קען ווערן פארשוואכט אויב קוקט מען אויף דריי זאכן. דריי אנדערע זאכן. וועלכע דריי זאכן? בקשת, מ'האט יעצט גערעדט וועגן דעם, וועגן א רעגנבויגן. בנשיא, איינער קוקט אויף די נשיא, די נשיא האט געהאט אויף זיך א קדושה וואס די אייבערשטער האט ארויפגעלייגט אויף אים. ובכהנים, ביי די כהנים בשעת הדוכנען. גייט די גמרא מפרש זיין דא. בקשת, האבן מיר שוין יעצט גערעדט, דכתיב וואס שטייט, כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, היא מראה דמות כבוד השם, וואס מ'האט יעצט גערעדט דא. בנשיא, פארוואס טאר מען נישט קוקן אויף די נשיא? דאס איז שאדט פאר די ראי'. דכתיב וואס שטייט אין פסוק, אז די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו ונתתה מהודך עליו, זאלסט אראפגעבן פון דיין שיין אויף יהושע, און אזוי אזוי ווי משה רבינו גערירט די שכינה, אזוי רירט עס אויך אויף יעדע נשיא, ממילא שאדט עס קוקן פאר נשיא צו די ראי' פאר די אויגן. המסתכל בכהנים, עס איז זייער שווער, שטעלט זיך מיר א קשיא, והיה עיניך רואות את מראיך, אזוי האט מען געלערנט ערגעץ אנדערש, ניין? דאס מראיך מיינט שוין דער וואס לערנט דיך אויס, נשיא איז געווען א ספעציעלע קדושה, וואס האט געהאט אזא השראת השכינה אויף דעם. okay, המסתכל בכהנים, אז מען קוקט אויף די כהנים, רעדט מען דא בזמן שבית המקדש קיים, ווען די בית המקדש איז געשטאנען, פארוואס דווקא דעמאלטס? ווייל שהיו עומדין על הדוכן, זיי פלעגן שטיין אויפן stage, און מברכין את ישראל און זיי האבן געבענטשט די אידן, בשם המפורש. וואו ווען מען זאגט בשם המפורש, דעמאלטס איז די שכינה גערוהט צווישן די פינגערס פון די כהנים, האט מען נישט געטארט קוקן. היינט טאר מען אויך נישט קוקן אויף די שכינה, ווייל דאס איז אויף די כהנים, אבער דאס איז וועגן אנדערע זאכן, וועגן מסיח דעת זיין, מען זאל נישט מסיח דעת זיין פון די פון די ברכת כהנים. דרש רבי יהודה בר נחמני מתרגם דריש לקיש. מען רעדט שוין פון רבי יהודה בר נחמני מתרגם דריש לקיש, זאגט ער נאך א זאך וואס ער האט געדרשנט. מאי דכתיב, דאס שטייט אין פסוק, אל תאמיני ברע, זאלסט נישט גלייבן אין דיין פריינט, אל תבטחי באלוף, פארלאז דיך נישט אויפן האר. וועם רעדט מען דא, ווער איז דער פריינט, ווער איז דער האר? זאגט ער, אם יאמר לך יצר הרע, אויב די יצר הרע וועט דיך זאגן חטא איז זינדיג, והקדוש ברוך הוא מוחל, די אייבערשטער וועט דיך שוין מוחל זיין, די אייבערשטער איז דאך מוחל, איך מוחל יעדן איינעם. אל תאמין, זאלסט עס נישט גלייבן, ווייל ס'שטייט אל תאמין ברע, זאלסט נישט גלייבן אין דיין פריינט, ואין רע, רע איז אויך לשון פון רע, אין די תורה שטייט נישט קיין פינטעלעך, so רע, מ'קען רע, רע, אין רע אלא יצר הרע, די יצר הרע. שנאמר ווייל ס'שטייט כי יצר לב האדם רע, די יצר הרע פון די הארץ ווערט אנגערופן רע, ואין אלוף, און אלוף, אלוף העולם, אין אלוף אלא הקדוש ברוך הוא, אלוף מיינט דער אייבערשטער, שנאמר ווייל ס'שטייט אלוף נעורי אתה, דו באשעפער ביסט מיין האר פון מיין יוגנט אן, שמא תאמר, אויב וועסטו זאגן מי מעיד בי, ווער וועט אויף מיך עדות זאגן אז איך האב געטון אן עבירה, זאלסטו וויסן, אבני ביתו, די שטיינער פון דיין הויז, די tiles, וקורות ביתו, און די beams פון דיין הויז, של אדם פון א מענטש. הם מעידין בו זיי גייען קומען און זיי גייען עדות זאגן אויף די מענטש, שנאמר וואס ס'שטייט, כי אבן מקיר תזעק, די שטיין און די שטיק האלץ פון הויז, וכפית מעז יעננו, זיי וועלן אויסשרייען און זיי וועלן זיין א עד אויף וואס עבירות ער האט געטון. חכמים אמרו זאגן אז נשמתו של אדם מעידה בו, די נשמה אליינס פון א מענטש, די נשמה לויטער און ריין, קומט ארויף און מעיד זיין, און קומט אים עדות זאגן, שנאמר וואס עס שטייט, משוכבת חיקך שמור פתחי פיך, פון דער וואס ליגט אין דיין שויס, ווער איז איזהו דבר ששוכח בחיקו של אדם, האומר, זי נשמה ווי ביסטו? נשמה איך ווארט אזוי לאנג אויף דיר, די נשמה קומט זאגן עדות, נשמה אליינס ער גייט קומען עדות זי. רבי זריקא אומר, רבי זריקא זאגט, שני מלאכי השרת, צוויי מלאכים המלווים אותו וואס באגלייטן זיי, הם מעידין בו, די צוויי מלאכים, איז די די צוויי מלאכים קענען זיין דיין best friend אדער דיין greatest enemy, וואס הייסט? צוויי מלאכים באגלייטן דיך, זיי ווילן דיך טון גוטס, ווען דו טוסט גוטס, דעמאלטס גייט ער דיך באגלייטן און ער גייט דיך אפהיטן די גאנצן צייט, אבער טאמער דו דו betray סט אים און דו טוסט שלעכט, גייט ער זיין דיין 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 עדות און דיך פארציילן אלעס אויבן אין הימל ווען מ'וועט קומען, מ'דארף אן עדות וועלן זיי קומען עדות זאגן, וועלכע מלאכים? כי מלאכיו, ווייל זיינע מלאכים. יצוה לך, האט דער אייבערשטער באפעלן פאר דיך, לשמרך דיך צו היטן בכל דרכיך, זאל דיך היטן אויף דיינע וועגן. יש אומרים, חכמים זאגן, אבריו של אדם מעידין בו, די אברים אליינס פון די מענטש, זיי קומען עדות זאגן, שנאמר וואס שטייט ואתם עדי נאום השם, עטץ אליינס זענען מיינע עדים אויף אלע עבירות וואס עס איז געטון, זאגט דער אייבערשטער ואני אל און איך בין דער באשעפער. זאגט דער זוהר הקדוש און מ'רעדט שוין וועגן דעם, וועגן מלאכים וואס זיי היטן אפ, אמר רב אבא האט רב אבא געזאגט, זוהר, ואתחנן, דף רס"ו, עמוד ב', און דא גייט דער זוהר הקדוש רעדן ווייטער א continuation וואס מ'האט נעכטן גערעדט וועגן די מזוזה, די מזוזה איז זייער powerful, אז ס'האט די שם קדוש פון שין ד' און א י', און ס'האט אויך די שם די שמות פון די צוויי פרשות וואס איז דא אינעווייניג אין די קרישמע אין די מזוזה. און דאס איז א protection אז ווען די מזיקים קומען דארטן ביים טיר און זיי ווילן אריינקומען און מזיק זיין, גייט עס יעצט basically וואס זיי טוען איז אז ס'גייט דיך אפהיטן. but זאגט ער אזוי, אמר רב אבא האט רב אבא געזאגט. כתיב, ס'שטייט אין תהילים השם ישמר צאתך ובואך מעתה ועד עולם, דער אייבערשטער היט דיך אפ דיין ארויסגיין און דיין אריינקומען פון יעצט אויף אייביג. זאגט ער אזוי, ישמר צאתך, ער היט אפ ווען דו גייסט ארויס פון די הויז, פארוואס? ווייל א מענטש גייט ארויס פון די הויז גייט ער אריין אויפן וועג, און אויפן וועג איז דא פלעצער ווי מ'קען מ'קען ווערן ניזוק, מ'קען ווערן, outside איז די איז די dangerous פלאץ, so ווען מ'גייט ארויס, די אייבערשטער גייט דיך היטן דיין ארויסגאנג, תינח דאס פארשטיי איך גאנץ גוט, אלא ובואך מאי קא מיירי, ער קומט דאך אן אהיים יעצט, ער קומט דאך צו safety, וואס מיינט ער צו זאגן דא, דהא מאן דעאי לביתיה לא מסתפי, איינער וואס קומט אריין די הויז האט שוין נישט מורא, וואס דארף ער יעצט האבן שמירה? אלא, זאגט ער אזוי, האי בר נש דשוי רשימא קדישא לביתיה במילין דשמא עילאה, א מענטש וואס האט געלייגט אריין דארטן, לחיים, קוק ווי שיין דאס איז. האי בר נש דשוי רשימא קדישא לביתיה במילין דשמא עילאה, דער וואס האט אריינגעלייגט דארטן ביי זיין הויז האט ער אריינגעצייכנט דארטן א מזוזה, וואס דארטן איז דא די פרשיות פון מזוזה, משמע די שמע עילאה, דאס איז די די שם קדוש שין ד' י', וואס אין דעם איז מרומז שומר דלתות ישראל, די ווערטער שומר דלתות ישראל, איז דער אייבערשטער וואס היט אפ די טויערן פון די אידישע קינדער. האי אתנטר מכולא אז איינער איז אפגעהיטן פון אלעם, כד נפיק ההוא דמדריה, ווען ער גייט ארויס דארטן, איז דא דארטן א מזיק, א שין ד', וואס וואוינט דארטן ביים טויער, דמדריה לתרעא דביתיה וואס וואוינט דארטן ביים טויער פון די הויז, און זקיף, ער שפרינגט ארויף דארטן, וחמא און ער זעט רשימא קדישא, ער זעט דעם הייליגן שם דארטן, ועיין און ער קוקט אריין דארטן בפתחא אויפן טיר, כד נפיק בר נש, ווען דער מענטש גייט ארויס דארטן, אויפן וועג וואס דארטן איז דא געווענליך א דרך סכנה, הוא אותיב ליה ונטר ליה. ווערט דער מלאך, דער שין ד' וואס איז בעצם וויל אים אייביג מזיק זיין, אבער אזוי ווי ער זעט די שם קדוש, פילט ער ווי ער גייט יעצט זיין דער protector דא, און ער גייט דיך protect ן, און ער איז פונקט אזוי ווי ער איז א מזיק, ער קען מזיק זיין דיך, אזוי קען ער מזיק זיין דיינע שונאים. so ער ווערט דיין bodyguard, דיין security פאר די גאנצן טאג. הוא עוזב ליה ונטה ליה, און ער היט דיך אפ, כד עייל לביתיה, און ווען ער קומט כד עייל לביתיה, ווען דו קומסט אריין אין זיין הויז, הוא אכריז קמיה, שרייט ער אויס פאר דיך, איז דהרי, ער שרייט פאר אלע אנדערע די שדים דארטן, אלע מזיקים, היטס ענק אפ, ביקרא דדייקנא דמלכא קדישא, די צלם פון הייליגן קעניג, אזוי ווי עס שטייט נעשה אדם כצלמינו כדמותינו. so דער זאגט ער היט אפ די דמות מלכא קדישא, וכל דא בגין ההיא רשימא דשמא קדישא, דאס איז אלעס וועגן דעם די שמות הקדושים פון וואס ליגט אין די מזוזות, די איסר שם בתרא וואס איז איינגעקריצט אין זיין טויער, ולאו די ליה לבר נש דאתנטר בביתיה, און נישט נאר אז ער היט אים אפ אין זיין הויז, אלא קודשא בריך הוא נטר ליה כד עייל וכד נפיק, אז נישט קיין פגיעין נישט קיין חטאין, ווען ער גייט ארויס אפילו ער גייט אוועק, די די שמירה עליונה גייט מיט אים מיט אויפן גאנצן וועג. דכתיב וועגן דעם די מענטשן וואס גייען ארויס פון שטוב קושן זיי די מזוזה אזוי מען זאל געדענקן דאס אז ווי מען גייט און ווי מען שטייט גייט מיט די די מלאכים וואס זיי היטן אים אפ און זיי היטן אים אפ דכתיב עס שטייט השם ישמר צאתך ובואך ער גייט היטן סיי דיין ארויסגאנג און סיי דיין אריינקומען מעתה ועד עולם. זכאין אינון ישראל, וואויל זענען די אידן וואס האבן אזא מזוזה און זיי זענען connected צו דעם בהאי עלמא סיי אויף דער וועלט ובעלמא דאתי און אויף יענער וועלט מעתה ועד עולם. דאס מיינט מעתה ועד עולם. תא חזי און קום און זע, האי רוחא בישא דשרי בין תרעא די שין ד' וואס איז וואס עס שטייט רוט דארטן צווישן די טויער, ווי ליה לבר נש, אוי עס איז נעבעך א גרויסע רחמנות פאר א מענטש דלא ידע דאזדהר מיניה ער ווייסט נישט אז ווי שטארק נזהר דארף זיין די מזוזה. ולא רשום לפתחא דביתא, און ער לייגט נישט ארויף דארטן ביים טויער פון הויז, שמא עילאה קדישא, ער לייגט נישט ארויף דעם מזוזה וואס האט אויף זיך די שם קדוש, דאשתכח עמיה, אז די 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 מזוזה זאל זיין מיט אים דארטן, דהא אית ליה תלת מאה ושיתין וחמש שמשים בישין מקטרגין, ווייל דער מלאך האט מיט זיך 365 מזיקים, מלאכים, שמשים, שלעכטע מלאכים וואס זענען מקטרג דארטן, כל חד משמש יומיה, ס'איז דא זיי זענען קעגן די שנים עשר חמה וואס האט 365 טעג, און ס'איז אויך קעגן די 365 לא תעשה'ס, און זיי אלע זענען גרייט דארטן, יעדן טאג איז דא איין מלאך וואס וויל דיך מזיק זיין, so ס'איז דא פאר יעדן איינעם, יעדן טאג איז דא איין עקסטערע מלאך, so עס קומט אויס 365 וואס דרייען זיך ארום דארטן. וכולהו משתכח עמיה כל ימי שתא, און יעדן טאג פון די וואך געפינען זיי זיך אלע דארטן צוזאמען, פאר די גאנצע יאר, יעדן טאג אין די יאר געפינען זיך די אלע 365 צוזאמען, כאטשיג איינער ווערט ממונה פון יענעם טאג, אבער אלע זענען דארטן ready אים צו העלפן. און מקטרגי ביה לעילא ותתא זענען מקטרג אויף אים סיי אויבן און סיי אונטן. וכולהו משתכחי ביה און אלע געפינען זיך מיט אים ביממא סיי בייטאג ובליליא און סיי ביינאכט. ביממא לקטרגא ליה בייטאג זענען זיי busy דורך מקטרג זיין אויף דיך, ובליליא לצערא ליה בחלמיה און ביינאכט זענען זיי דארטן דיך מצער זיין אין שרעקעדיגע חלומות און שווערע חלומות. כד נפיק לקטרגא עליה ווען ער גייט ארויס גייען מיט מיט אים צו מקטרג זיין אים, כד עאל שוויין ידייהו עליה דכתפיה, און ווען ער קומט אריין לייגן זיי ארויף זייער הענט אויף זיין אקסלן, ואמרי ליה זיי זאגן פאר אים ווי ליה לפלניא וויי איז פאר דעם מענטש, דנפק מרשותא דמרא איז ארויסגעגאנגען פון די רשות פון זיין האר, ווי ליה לפלניא וויי איז פאר דעם מענטש בהאי עלמא אויף די וועלט ובעלמא דאתי אויף יענע וועלט. בגין כך, וועגן דעם, בעאן בני אמוניתא, דארפן מענטשן וואס האבן אמת'דיגע אמונה, ערליכע אידן, למהוי רשימין בכולא, זאלן אייביג זיין, מאכן זיכער אז די מזוזות זענען גוט, למהוי רשימין ברשימי למראים, זיי זאלן זיין געצייכנט סיי מיט זייערע גוטע ציצית, אלא איז דאזע מיני כל סטרין זינע בישן, זיי זאלן האבן ציצית און תפילין אויף זייער קאפ, און מזוזות אויף זייערע טירן, וואס פון דעם העלן אלע, די אלע מזיקים העלן מורא האבן פון דעם און זאלן אוועקשטיין און זאלן אפהיטן. אלא מהווה די טירן און זאלן אפהיטן בהאי עלמא אויף די וועלט בעלמא דאתין אויף יענע וועלט. זכאה חולקיהון דישראל וואויל זענען די אידישע קינדער עלייהו כתיב אויף זיי שטייט הוי ועמך כולם צדיקים לעולם יירשו ארץ אז אידישע קינדער זאלן אייביג זיין צדיקים און זיי אייביג קענען זיין ארבעטן דעם לאנד. so אויף דעם איז דא א מעשה וואס מיין טאטע האט מיר פארציילט אז דער הייליגער רבי אייזיק'ל קאלוב רבי אייזיק'ל זידיטשויבער האט זיך אמאל משדך געווען מיטן בעלזער רב, ביי די תנאים האט ער געליינט די תנאים, און ער פלעגט אייביג אינזין האבן מיט גרויסע יחודים מיט יעדע זאך וואס ער האט געזאגט, נישט נאר ביים דאווענען נאר סיי וועלכע זאך וואס ער האט געזאגט האט ער געהאט גרויסע יחודים, דארטן אין די תנאים שטייט דארטן אל יעלימו מזה לזה וזה לזו, האט ער געזאגט מזה לזה אדער מזה לזה, האט ער געזאגט דאס איז מרומז די ווארט מזוזה. אז ס'זאל זיין שמירה עליונה פאר די couple. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות ברכות פרק א', כל הברכות כולן שלושה מינים, אלע ברכות איז דא צוטיילט אויף דריי מינים, ס'איז דא ברכת הנאה, פון ווען מ'האט pleasure דארף מען מאכן א ברכה, ברכת מצוה וואס פאר מ'מאכט א מצוה זאל מען מאכן א ברכה, און ברכת הודאה, און מ'מאכט א ברכה ווען מ'לויבט דעם אייבערשטן, שם דרך שבח והודאה ובקשה, ווערט אויך included אין דעם, כדי לזכור את הבורא תמיד, פארוואס האט מען די אלע ברכות, כדי מ'זאל געדענקען די בורא, די באשעפער האט באשאפן, זאל מען אייביג געדענקען וליראה ממנו, און זאל מען האבן א מורא פון אים, יראת שמים. זאגט די זאגט די רמב ם ווייטער ונוסח כל הברכות, די נוסח פון די אלע ברכות, עזרא בית דינו תיקנם האבן די עזרא און זיין בית דין מתקן געווען ואין ראוי לשנותם, מען זאל זיי נישט משנה זיין ולא להוסיף על אחת מהם, מען זאל נישט צולייגן צו די ווערטער גארנישט ולא לגרוע ממנו, מען זאל נישט אראפנעמען, וכל המשנה ממטבע שטבעו חכמים, און דער וואס איז משנה און מאכט אנדערש די נוסח וויאזוי די חכמים האבן עס געמאכט, ער מיינט ער מאכט עס בעסער, אין אלא טועה, זיך נאר טועה, וכל ברכה שאין בה הזכרת השם ומלכות, א ברכה וואס האט נישט אין זיך די שם ומלכות, עס האט נישט דעם מלך העולם, די שם, און מען זאגט נישט מלך העולם, אינה אלא אם כן היתה, אינה ברכה הייסט נישט קיין ברכה, אלא אם כן היתה סמוכה לחברתה. וכל הברכות כולן נאמרין בכל לשון, אלע ברכות קען מען זאגן אין יעדן שפראך, והוא שאומר, כעין שתיקנו חכמים, מען זאל עס נאר זאגן אזוי ווי די חכמים האבן עס מתקן געווען, ואם שינו את המטבע, אויב מען האט משנה געווען די וועג ווי אזוי די חכמים האבן עס געמאכט, הואיל והזכיר הזכרה ומלכות ואין הברכה אפילו בלשון החול, יצא האט יוצא געווען. זאגט די מוסר ספר חסידים, סימן קס, אם באתה לידי נסיון, אויב א מענטש וואס ביסט צוגעקומען צו א נסיון צו טון עבירה, והתאפקת מלחטוא, און ביסט דיך געשטארקט אויפן יצר הרע, און האסט זיך צוריקגעהאלטן פון זינדיגן, אל תחזיק טובה לך לומר עמדתי בנסיון, זאלסט נישט נעמען דיין אייגענע קרעדיט און זאגן, אה, קוק אן ווי שטארק איך בין געווען, איך האב מיך מחזק געווען. ניין ניין ניין, פארוואס? ווייל שמא באו אבותיך לאותה מידה, ווייל ס'איז זייער מעגליך אז דיינע טאטעס, דיינע זיידעס, האבן אויך געהאט די זעלבע נסיון, און זיי זענען אנגעקומען צו די פלאץ און זיי האבן זיך געשטארקט. וכשלא חטאו און זיי האבן נישט געזינדיגט ביקשו מהקדוש ברוך הוא, האבן די זכותים דעמאלטס געקומען זאגן פארן אייבערשטן, אז כשיבואו בניהם ווען זיינע קינדער וועלן צוקומען צו דעם צו די נסיונות, לאותה מידה, שיתאפקו מהם לחטוא, ס'זאל זיין גרינגער פאר זיי זיך קענען צוריקהאלטן צו זינדיגן. דאס וואס האט מען גערעדט, און איך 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 encourage יעדער איינער וואס הערט דאס יעצט, אויב ער האט נישט געהערט דעם ערב תשעה באב'דיגע שיעור, ח' אב, אנהייב משניות, זאל ער עס אויסהערן, זאל יעצט מאכן א pause, אדער זאל ער ענדיגן יעצט נאך צוויי מינוט ווען מ'גייט ענדיגן דעם שיעור, און ער זאל צוריקגיין צו ח' אב, ערב תשעה באב, און אויסהערן דעם שיעור פון משניות, ער קען דרוקן גלייך צו משניות, ער וועט זען וואס מיינט צו זאגן אז ווען א מענטש האלט זיך צוריק פון עבירות, באשאפט ער זכות אבות און זכותים אז זיינע קינדער און אייניקלעך זאלן קענען מיט דעם אריינ tap ן. דאס זאגט דער מוסר יעצט דא, אז ווען דו נעמסט דיך דאס זאלסטו נישט מיינען אז דאס איז געווען דיין אייגענע קרעדיט, נאר דיינע זיידעס האבן גע fight דערפאר, אין די זעלבע צייט איז די זעלבע זאך אויכעט, אז ווען דו fight סט יעצט פאר אן עבירה און דו האלסט זיך צוריק זאלסטו וויסן אז דו געסט יעצט ammunition און power און energy אז דיינע קינדער און אייניקלעך העט זיין גרינגער פאר זיי די נסיונות און זיי וועלן זיך קענען אויכעט צוריקהאלטן בעסער, דו געסט זכותים פאר זיי, נישט זאלסט מיינען אז דו האסט ביי דיך יעצט איינגעקויפט א זכות, ווייל טאמער האסטו איינגעקויפט נאר פאר דיך די זכות קען מען עס אוועקנעמען פון דיך מארגן, טאמער האסטו טון עפעס אן עבירה קען מען אוועקנעמען די זכותים פון דיך, אבער אויב טוסט עס פאר דיינע קינדער און אייניקלעך קען מען עס קיינמאל נישט אוועקנעמען פון דיך, וועגן דעם איז זייער וויכטיג מען זאל עס אייביג געדענקען אז ארויפצולייגן גלייך אויף דיינע קינדער און אייניקלעך, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אזוי האט אברהם אבינו געטון, אלקים יראה לו השה לעולה בני, ויקרא שם המקום ההוא השם יראה. זעט ער אברהם האט גערופן די נאמען פונעם ארט השם זאל זען, שיהיו בניו נשחטים על קידוש השם, אז זיינע קינדער זאלן אויך זיין גרינגער פאר זיי צו קענען אומקומען און זיך שעכטן אויף קידוש השם, ונשרפים כיצחק, זאל זיך לאזן פארברענען אזוי ווי יצחק איז געגאנגען זיך לאזן שעכטן מיט שמחה. איז ברוך להקדוש ברוך הוא שהחזיקו יצרך. און טאמער האסטו יא געלונגען צו שטארקן די יצר הרע זאלסטו לויבן דעם אייבערשטן וואס האט דיך געגעבן כח צו קענען שטארקן די יצר הרע שנתן לך לב לנצח את יצרך הרע שנאמר כי עזבו אלקים לנסותו עזבו זאגט די פסוק דאס איז די פסוק אז דער אייבערשטער האט אים פארלאזט מכלל שבידו הכל אז די אלעס איז אין די האנט פונעם אייבערשטן לכך ביקש מלפניו און זאלסט בעטן פונעם אייבערשטן זאל דיך געבן כח אין דיין הארץ זיך צו קענען שטארקן די יצר הרע שנאמר יחד לבבי ליראה שמך וואס הייסט לבבי נישט לבי? וכתיב שטייט ורוח נכון חדש בקרבי, זעט מען דא אז די אייבער אז סיי די יצר הרע אז א א רוח נכון חדש בקרבי אז די יצר הרע זאל נישט געוועלטיגן אויף מיר, זעט מען פון דא אז דער וואס די יצר הרע זאל קענען געוועלטיגן אויף די מענטש אדער נישט איז אין די הענט פונעם אייבערשטן, דעריבער דארף יעדער מענטש בעטן און דאווענען אויף די יצר הרע ער זאל נישט האבן קאנטראל אויף אים, נאר אונז זאל מען זיין שטערקער פון דעם, זאל מען קענען זיך האלטן שטארק און מאכן זכותים פאר אונזערע קינדער און אייניקלעך און זאל מען אייביג קענען שוין זיין גרייט אויסגעלייזט צו ווערן ממש now. ברוך השם לעולם אמן ו אמן! שכוח.